Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ve etemmut teslimu ala seyyidina Muhammedinil meb'uthi rahmeten lil alamin. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Halakal insane allemehul beyan. Eş-şemsu vel kameru bi husbanin ven necmu ve'ş-şeceru yescudan. İlâ ahiril ayat. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, okuduğumuz bu ayetler, kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Rahman suresi diye bilinen bir suresinin ayetleri. İnşallah bu akşam bu sureye misafir olduk. Bakalım bize hangi nimetlerini sunacak, bizi hangi şerefli bilgilerine ulaştıracak. İnşallah iman etmek ve yarınki hayatımızı düzenlemek üzere sureyi okumaya başlıyorum. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti. Kullarına karşı son derece merhamet sahibi olan Allah kullarına Kur'an'ı indirdi, Kur'an'ı öğretti. Yeryüzünde yarattığı kullarını ne yapacaklarını bilmez, bocalar bir vaziyette bırakmadı da onları muhatap kabul etti ve kendi bilgisini onlara aktardı. Kur'an, Allah'ın kullarına aktardığı bilgisidir, vahyidir. Böylece şu anda ulaştığımız tüm nimetlere ulaşma imkanını Kur'an'la Rabbimiz biz kullarına lütfetti. Şu anda ulaştığımız nimetlerin tamamını biz Kur'an'a borçluyuz. İman nimeti, ilim nimeti, hidayet nimeti, edep nimeti, iffet nimeti, haya nimeti, cennet nimeti, nimetlerin tümü bize bu kitapla ulaştı. Halakal insane allemehul beyan. İnsanı yarattı, ona beyanı öğretti. Allah insanı yarattı ve ona beyanı öğretti. Beyan nedir? Beyan, kişinin karşısındakine meramını anlatabilmesinin adına beyan denir. Bakın şu anda ben konuşuyorum, siz benim konuşmalarımı anlıyorsunuz. İşte buna beyan denir. Allah'ın yeryüzünde hiçbir varlığa nasip etmediği, sadece insana nasip ettiği bir özelliktir bu. İnsanı diğer varlıklardan ayıran üstün bir özellik. Bakın şu anda ben konuşuyorum, siz beni anlıyorsunuz. Üstelik mefhum olarak da anlıyorsunuz. Mesela ben size deniz desem hemen anlıyorsunuz. Dağ desem anlıyorsunuz. Ağaç desem anlıyorsunuz. Eğer Allah biz kullarına bir beyan gücü vermemiş olsaydı, dağı anlatmak için sırtımda buraya bir tane dağ getirmem lazımdı. İşte ben bundan söz ediyorum diye size dağı göstermem lazımdı. Ama dağ getirmeme gerek yok. Dağ diyorum anlıyorsunuz, deniz diyorum anlıyorsunuz, sema diyorum, arz diyorum anlıyorsunuz. İşte Allah kullarına böyle bir beyan gücü vermiş. Eş-şemsu vel kameru bi husban. Güneşin ve ayın hareketleri de belli bir hesap iledir. Allah güneş içinde, ay içinde belli bir hesap vaz etmiştir. Güneş de ay da bir santim bile, bir milim bile şaşmadan Allah'ın koyduğu o hesaba riayet etmekte, Allah yörüngesinde hareket etmektedirler. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدًا. Yıldızlar ve ağaçlar da Allah'a boyun bükerler. Yıldızlar ve ağaçlar da Allah'a secde ederler. Önceki derslerimin birisinde söylemiştim. Varlıkların Allah'ı tesbihi,
ya da varlıkların Allah'ı secdesi, bir varlığı Allah ne için yaratmış, o varlığa nasıl bir rol biçmişse, o varlığın Allah tarafından kendisine biçilmiş o rolü oynamasının, o görevi icra etmesinin adına o varlığın secdesi diyoruz. İşte güneşin ısı ve ışık göndermesi güneşin secdesidir. Bulutun yağmur göndermesi bulutun secdesidir. Bıçağın kesmesi bıçağın secdesi, gülün kokuşu, bülbülün ötüşü, suyun akışı onların tesbihidir. Koyunun süt vermesi, arının bal yapması, elma ağacının elma vermesi, portakal ağacının portakal vermesi onların secdesidir. İşte sadece ağaçlar ve yıldızlar değil, bütün varlıklar Allah'a secde ederler. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانِ Direksiz bir biçimde gökyüzünü raf eden, yükselten Allah'tır. Ve orada çok ince bir denge koyan da, bir düzen koyan da Allah'tır. Bir mizan koyan da Allah'tır. Gök cisimlerinin tamamı Allah'ın koyduğu o düzene riayet ederler. Bir santim bile şaşmadan bütün ecram-ı semaviye Allah'ın o koyduğu fıtri yasalara riayet ederler. Ella tedgav fil mizan. Öyleyse siz de ey kullarım diyor Allah, benim koyduğum, yeryüzünde koyduğum fıtrat yasalarını bozmayın. Fıtri dengemi, düzenimi bozmayın. Siz de benim koyduğum terazime, benim koyduğum fıtri yasalarıma riayet edin. Ve akimul vezne bil kısti, ölçüyü tartıyı adaletle yerine getirin. Ve la tuhsirul mizan, ölçüde tartıda eksiklik yapmayın. Benim koyduğum yasaları bozmayın. Allah böyle dediği halde insanlar önce kendi aralarında Allah'ın koyduğu fıtrat yasasını bozdular. Sadece Allah'a kulluk etmeleri gerekirken insanlar Allah dışı varlıkları da putlaştırdılar. Onlara tapınmaya başladılar. Şirke ve küfre düştüler. Böylece kendi aralarında Allah'ın koyduğu dengesini bozdular. Fıtri yasalarını bozdular. Sonra çevresindeki varlıklara yöneldiler insanlar. Onları da bozdular. Yiyeceklerin, içeceklerin genleriyle oynadılar. Fıtratlarını bozdular. Üzümün fıtratını bozdular. Onu şarap yapmada kullandılar. Domuzun fıtratını bozdular. Onu yemede kullandılar. Allah'ın koyduğu yeryüzündeki haram helal yasalarını bozdular. Allah'ın haramlarını icra etmeye başladılar. Allah'ın farzlarından da kaçınmaya başladılar. Vel arda vada'aha lil enam. Allah tüm yeryüzünü varlıklar için bir yaşam ortamı olarak hazırlayıvermiştir. İşte şu anda yeryüzünde sayısını bilmek şöyle dursun, türünü bile henüz bilemediğimiz sayısız varlıklar var. Tüm o varlıklar için Allah yeryüzünü bir yaşam yeri kılıvermiş. Fiha fakihetun, yeryüzünde meyveler var. Ve nahlu zatul ekmam, salkımlı hurma ağaçları. Vel habbu zul asfi, tomurcuklu habbeler, taneler, işte hububat dediğimiz varlıklar, bitkiler. Ve rayhan, bir de hoş kokulu otlar, çiçekler, çayırlar, çemenler. İşte Allah yeryüzünü onlarla bezeyivermiş, onlarla süsleyivermiş. Febi eyyi ala rabbikuma tukezziban. Şimdi söyleyin, Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Söyleyin. Allah'ın hangi nimetini kendinize izafe edebilirsiniz? Şu nimetleri biz kendimiz bulduk, kendimiz yarattık diyebileceğiniz nimetler var mı? Ya da Allah'ın hangi nimetlerini Allah'tan başkalarına izafe edebilirsiniz? Tamam şu nimetler Allah'tan ama şunları biz filanlardan elde ettik. Bu nimetlere falanlar sayesinde ulaştık diye söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Allah'ın hangi nimetlerini diskalifiye edebilirsiniz? Allah böyle desin. İnsanlar şu anda yeryüzünde gerçekten
nimetlerden habersiz bir hayatın mahkumu olmuşlar. Üzerlerinde birçok Allah nimeti var insanların ama o nimetlerden gafil bir hayata yönelmiş insanlar, nimetin sahibinin farkında değiller, şükürsüz ve doyumsuz bir hayatın mahkumu olmuşlar. Bakın İmam Buhari Efendimiz sevgili Peygamberimizin bir hadisini bize şöylece nakleder. Allah'ın Resulü buyururlar ki, ey Müslümanlar, sizler dünya ve dünyalıklar konusunda kendinizden zengin olanlara bakmayınız. Kendinizden fakir olanlara bakınız. Bu elinizdeki Allah nimetlerinin farkına varmanıza ve o nimetler konusunda Allah'a şükretmenize daha uygundur. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Ey Müslümanlar, dünya ve dünyalıklar konusunda kendinizden üstün olanlara bakmayın. Kendinizden zengin olanlara bakmayın da kendinizden fakir olanlara, kendinizden gariban olanlara bakın. Böylece elinizdeki Allah nimetlerinin bir farkına varın. Eğer ben şu anda sahip olduğum Allah nimetlerinin farkına varmak istiyorsam, kendimden zengin olanlara değil de kendimden daha gariban, daha fakir olanlara bakmalıymışım. Bir iki örnek vereyim. Benim evimin tipi, modeli, yahu filanların bir çadırı bile yok ya dedim mi ne kadar rahat ederim değil mi? Benim arabamın modeli, yahu filanların bir bisikleti bile yok ya dedim mi ne kadar rahat ederim? Benim aylık gelirim şu kadar, yahu falanlar benimkinin 1/10 bile alamıyor ya dedim mi ne kadar rahat ederim değil mi? Öyleyse eğer ben imanımın izzetini ve şerefini yaşamak istiyorsam, bir de Allah'ın bana verdiği elimdeki nimetlerin kadru kıymetini anlamak istiyorsam, kendimden zenginlere değil de kendimden fakirlere bakmalıymışım. O zaman elimdeki nimetlerin ancak farkına varabilir, o nimetlerle Rabbime şükre koşabilirmişim. İşte bakın bu ayeti kerimesinde de Allah öyle diyor. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Sıkça bu ayeti kerime bu surede gelecek. خَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَارِ Allah insanı fırınlanmış, pişirilmiş, salsal denen, böyle vurulduğu zaman ses çıkaran seramik gibi kurumuş bir balçıktan yaratmıştır. İnsanı Allah bir balçıktan yaratmıştır. Ve halakal canne min maricin min nar. Cinleri de dumansız ateşten yaratmıştır. İnsan topraktan bir salsaldan, cinler de dumansız bir ateşten yaratılmıştır. Hal böyleyken febi eyyi ala rabbikuma tukezziban. Elinizi, ayağınızı, gözünüzü, kulağınızı, varlığınızı, bedeninizi, aklınızı, fikrinizi, her şeyinizi Allah'a borçlu iken, sizi Allah yaratmış iken Rabbinizin hangi nimetlerini diskalifiye edebilirsiniz? Nimetleri konusunda Rabbinize karşı nasıl nankörce bir tavır alabilirsiniz? Rabbul meşrikayni ve Rabbul mağribeyn. O Allah iki doğunun ve iki batının Rabbidir. Kitabımızda bazen iki doğu, iki batı, burada olduğu gibi bazen doğunun ve batının Rabbi, bazen de çoğul gelir doğuların ve batıların Rabbidir. Bir bölgede mevsime göre doğular değişir. Şuradan doğmuştur, şuradan. Güneşin doğduğu ve battığı yerler sürekli değişmektedir. Ya iki doğu, iki batı derken öyle anlayacağız. Ya da Konya'nın doğusuyla Karaman'ın doğusu, Kayseri'nin doğusu ve batısı farklıdır. Öyle anlayacağız. Ya da şöyle anlayacağız. Tüm doğanların doğdurucusu Allah'tır. Tüm batanların batırıcısı Allah'tır. Şu anda kaç çocuk doğdu, doğduran Allah'tır. Şu anda kaç insan toprağın altına gömüldü, kaç insan batıp gitti, onların batırıcısı Allah'tır. Doğuya gidin, oradakilerin sahibi de Allah'tır. Batıya gidin, batıdakilerin egemeni de Allah'tır. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Meracel bahrayni yeltekiyan. Allah
İki denizi salıverdi. Birisi acı, diğeri tatlı. Birisi tuzlu, diğeri tatlı. İki denizin suyunu salıverdi. Beynehuma berzahun la yabgıyan, ama ikisinin arasında bir perde var. Birleşmiyorlar, birbirlerine tecavüz etmiyorlar. İki su birleşmiyor, ayrı ayrı duruyor. İşte denizlerde, okyanuslarda tuzlu suyun yanında tatlı su ırmakları akar gider. Bazen denizin derinliklerinden, bazen ortasından, bazen de yukarıdan tatlı sular akar gider. Acı su tatlı suya karışmaz, tuzlu su tatlı suya karışmaz. Bunu bilen denizciler kova salarak oradan tatlı su alıp içerler. Hatta Kaptan Kusto bu ayeti okuyunca, bunu Allah'ın yaptığını öğrenince, denizciliği iyi bilen, denizleri iyi tanıyan Kaptan Kusto bu ayet sebebiyle de iman etmiş, Müslüman olmuştur. Söyleyin Allah aşkına, bu nimeti Allah'tan başka kim sağlayabilir? O iki suyu Allah'tan başka kim birleştirmeyebilir, kim ayırabilir? Denizin içinde tatlı su ırmakları akıp gider okyanuslarda, Gulf Stream gibi sıcak su da akar gider, soğuk suya karışmaz. Bütün bunları Allah'tan başka kim yapabilir? Bütün bunlar birer nimet değil midir? Öyleyse فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? يَخْرُجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانِ, o denizlerden inci ve mercan da çıkar. Süs maddeleri, takı maddeleri, siz onları takı maddesi olarak kullanırsınız. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, o da bir Allah nimeti değil mi? Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْاَعْلَامِ, dağlar gibi gemilerin denizlerde yüzüp gitmesi de Allah'ındır. Denizlerde yüzüp giden dağlar gibi gemiler de Allah'ındır. Ne demek gemiler Allah'ındır? O gemilerin yasasını koyan Allah'tır. O gemilerin planını, projesini var kılan Allah'tır. Biliyorsunuz, insanlık gemiyle Nuh Aleyhisselam döneminde tanıştı. Allah buyurdu ki, bizim gözetimimiz altında, bizim vahyimizin rehberliğinde bir gemi yap dedi. Geminin yapımı Allah'tan, geminin projesi Allah'tan. Suya, gemiye kaldırma yasasını koyan Allah'tır. Suya üstüne konan şeyi kaldırma yasasını koyan Allah'tır. Sonra rüzgarlara gemiyi sürükleme yasasını koyan Allah'tır. Eskiden yelkenli gemiler vardı, rüzgarlar sürüklerdi. Şimdi motorlu, işte benzinle, kömürle ya da mazotla işleyen gemiler, toprağın altında benzini yaratan da mazotun yasasını, petrolün yasasını, kömürün yasasını koyan da Allah'tır. Bu da bir Allah nimeti değil mi? Siz biniyorsunuz gemilere, deniz aşırı ülkelere mal götürüyor, mal getiriyor, alıyor, satıyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz, eşyalarınızı taşıyorsunuz. Bu da bir Allah nimeti değil mi? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ, yeryüzünde olanların, bu alemde olanların tamamı fanidir. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْاِكْرَامِ, baki olan sadece celal ve ikram sahibi, azamet ve ikram sahibi olan Allah'ın veçhidir, Allah'ın zatıdır. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi fanidir. Bir gün ölmeye, bir gün solmaya, bir gün kokuşmaya, bir gün çürümeye mahkumdur. Herkes ve her şey bir gün ölecek. Baki olan sadece Allah'ın veçhidir, Allah'ın zatıdır. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Yes'eluhu men fis semavati vel ard, göklerde ve yerde olanlar hepsi Allah'tan isterler. Yes'eluhu men fis semavati vel ard, göklerde ve yerde olanlar hepsi isteyeceğini Allah'tan isterler. Çünkü göklerde ve yerdeki varlıkların tümünün istediklerini isaf edebilecek, verebilecek bir tek varlık var, o da Allah'tır. Öyleyse siz de ey kullarım, isteyeceğinizi benden isteyin. Ağyarın kapısında dilencilik yapmayın. Başkalarına el açmayın. İsteyeceğinizi benden isteyin. Çünkü isteyenin istediğini isaf edecek güçlü olan tek varlık benim. Hani daha önce
Bir hadisi kutsi okumuştum. Burada yeri gelmişken aynı hadisi kutsiyi bir daha okuyayım. Ne diyor Rabbimiz? Öncekileriniz ve sonrakileriniz. Yani şu anda bizden Adem atamıza kadar gelip geçenlerin hepsi dirilse, bir de sonrakileriniz diyor. Yani bizden de kıyamete kadar gelecek olanlar da şu anda dirilse, insanlarınız ve cinleriniz, bir de cinler de gelse bir meydanda toplansanız diyor. Yani yeryüzünde yaşayan insanların tamamı dirilse, kıyamete kadar gelecekler de dirilse, cinler de gelse, bir meydanda toplansanız ve her bireriniz isteyebileceğinizin son sınırını benden isteseniz, ne isteyebiliriz? Ya Rabbi bana bir dünya ver. Bir dünya ne olacak ya? Ya Rabbi bana 1000 dünya ver. 1000 dünya da az. Ya Rabbi bana 1 milyon dünya ver dese her bireriniz, isteyebileceğinin son sınırını benden isteseniz ve ben her birerinize istediğinizi versem, denize batırılıp çıkarılan bir iğnenin ucundaki denizin suyundan eksilen su kadar bile benim mülkümden bir şey eksiltemezsiniz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Öyleyse isteyeceğinizi Allah'tan isteyin. Niye başkalarından bir şeyler istiyor? Niye ayarın kapılarında dilencilik yapıyorsunuz? Kulle yevmin huve fî şe'in. O Allah her an bir iştedir, her an bir uğraştadır. O Allah her an yaratmaktadır. O Allah her an kullarına icabet etmektedir. O Allah her an kullarının duasına icabet etmektedir. O Allah her an kullarının yardımındadır. Her an kullarına hidayet etmektedir. Her an kullarının her hareketini yaratmaktadır. Bakın ben konuşuyorum. Şu anda ağzımı hareket ettiren, bu eylemi yaratan Allah. İsteyen benim ama yaratan Allah. Bakın şu anda elimi hareket ettirdim. Elimi hareket ettirmeyi isteyen benim ama yaratan Allah. Eğer şu eylemi Allah yaratmasaydı, ben istediğim kadar elimi hareket ettirmeyi isteyeyim, hareket ettiremezdim. Yaratan Allah. Şu anda siz dinliyorsunuz ya, sizin dinleme istidadınızı yaratan da Allah. Öyleyse Allah her an yaratmaktadır. Burada Yahudi ve Hristiyanlara bir cevap geliyor. Ne diyordu Yahudiler? Allah gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Yaratma işini cuma günü tamamladı. Cumartesi gün yoruldu, ırıldı, köşesine çekildi. Benden bu kadar. Beni rahatsız etmeyin dedi. Dinlenmeye çekildi. Hala kendine gelemedi. Haşa, haşa. Hristiyanlar ne diyor? Gökleri yeri Allah 6 günde yarattı. Yaratma işini cumartesi gün tamamladı. Pazar gün dinlenmeye çekildi. Köşesine çekildi. Yoruldu, ırıldı, kösüldü, yattı. Haşa. Hala kendine gelemedi. Ya işte kulle yevmin huve fî şe'in. Allah her an yaratmaktadır. Allah yaratma işi bitmedi ki. Allah'ın yaratma eylemi bitmedi ki. Allah'ın kullarını yaratma işi bitmedi. Kullarının fiillerini yaratma işi bitmedi. Allah her an yeryüzüyle ilişkili bir iştedir, bir uğraştadır. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? سَنَفْرُغُ لَكُمْ اَيُّهَا الثَّقَلَامِ. Ey iki ağırlık sahibi, yakında sizi ele alacağız. Ey iki ağırlık sahibi, yakında sizi hesaba çekeceğiz. Hesaba çekilmeyeceğinizi filan sanmayın. Sümen altı edildiğinizi filan sanmayın. Yakında sizin defterinizi düreceğiz. Ey iki ağırlık sahibi. İki ağırlık sahibiyle Rabbimizin kastettiği insan ve cinlerdir. Çünkü bakın bu dünyada sorumluluk sahibi, yük sahibi iki varlık var. İnsan ve cin. Diğer varlıkların tümü sorumluluk sahibi değil. Hiçbir varlık, insanın ve cinnin dışında hiçbir varlık iradeli değildir. Hiçbir varlık özgür değildir, hür yaratılmış değildir. Bakın şu da kuldur, bu da kuldur, bu da kuldur. Yıldız da kuldur, ay da kuldur, güneş de kuldur, ağaç da kuldur, balık da, böcek de, dağ da, deniz de, bulut da, yağmur da, rüzgar da, kar da kuldur. Ama onların hiçbirisi sorumlu değildir. Hiçbirisi mükellef kul değildir. İşte ey iki ağırlık sahibi ifadesiyle Rabbimiz ey iki sorumluluk sahibi insan ve cin yakında sizin hesabınızı göreceğiz. Ya da bunun bir ikinci manası
Ey kulluğu Allah katında ağırlıklı olan iki varlık. Kullukları Allah katında değerli olan iki varlık. Bakın, Allah katında kullukları değerli olan iki varlık var. İnsan ve cin. Bütün varlıklar da Allah'a kul ama o varlıkların kulluğunun Allah katında fazla bir değeri yoktur. Çünkü onların kulluğu, mesela şunun kulluğu, bunun kulluğu isyana imkanı olmayan bir kulluktur. İtiraza imkanı olmayan bir kulluktur. Güneşinki, ayınki, meleklerinki, yıldızlarınki, tüm varlıkların kulluğu itiraza imkanı olmayan, isyana imkanı olmayan kulluktur. İsteseler de isyan edemezler. İsteseler de günah işleyemezler. İsteseler de içki içemezler, zina edemezler. İsteseler de Allah programının dışına çıkamazlar. Çünkü doğuştan boyunlarındaki kulluk ipin ucu Allah'ın elinde. Dolayısıyla onların kulluğu Allah katında değerli bir kulluk değildir. Dolayısıyla bunların hiçbirisi cennete gitmeyecek. Cennete sadece iki varlık gidecek. Bir cin, bir de insan. Onların kullukları Allah katında değerlidir. Şu anda içki içme imkanımız olduğu halde içmiyorsak, şu anda zina etme imkanımız elimizde olduğu halde irademiz var, yapabiliriz, yapmıyorsak, şu anda günah işleme imkanımız varken yapmıyor, Allah'a kullukta isek, işte bu kulluğun Allah katında değeri çok büyüktür ve işte sonunda cennete gidecek olan iki varlık var. Bakın Allah diyor ki, çok yakında ey iki ağırlık sahibi ya da kullukları Allah katında ağır olan, değerli olan iki varlık, yakında sizi ele alacağız. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Hal böyleyken Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Ya maşaral cinni vel insi. İşte ayetin açılımı geliverdi. Ey insan ve cin toplulukları. İn istatatum, eğer gücünüz yetiyorsa, en tenfudu min aktaris semavati vel ardı fenfudu la tenfudune illa bi sultan. Eğer gücünüz yetiyorsa haydi füze yapın da, 3 tane füze kelimesi geçti bakın. Füzeyi de buradan almışlar. En tenfuzu min aktaris semavati vel ardı fenfuzu. Hadi gücünüz yetiyorsa füze yapın da göğün ve yerin sınırlarını aşın gidin. Bana ait olmayan, benim mülkümü terk edin. Eğer gücünüz yetiyorsa, bana isyan içinde bir hayat yaşayacaksanız, hadi gücünüz yetiyorsa füze yapın, göğün ve yerin sınırlarını aşın gidin, benim mülkümü terk edin. Peki söyleyin Allah aşkına, Allah'a ait olmayan bir karış yer bulabilir misiniz bu alemde? 7 kat semaya gidin Allah'ın, sağa gidin Allah'ın, 7 kat yerin merkezine inin, mama tabakasına doğru inin, orası da Allah'ın. Peki Allah'a ait olmayan bir karış yer var mı? Hayır, hayır. Öyleyse kaçmanız da mümkün değil, kurtulmanız da mümkün değil, sümen altı edilmeniz de mümkün değil. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَازٌ مِنْ نَارٍ وَنُحَاسٌ فَلَا تَنْتَصِرَانِ Siz benim sorgulamamdan kaçmaya yönelseniz, sizin üzerinize dumansız bir ateş ya da ateşsiz bir duman gönderilir de yarı yolda defteriniz dürülür, benden kaçıp kurtulamazsınız. Benden, benim sorgulamamdan, benim yargılamamdan sığınabileceğiniz, barınabileceğiniz bir yeriniz, yurdunuz yoktur. فَاِذَنْ شَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَامِ Kıyamet günü sema çiçek gibi kızardığı, yağ gibi eridiği zaman, bu kıyamet günü olabilecek bir olay. Bunu bugünden anlamak da zor, anlatmak da zor. Sadece o gün gerçekleşecek bir olay olduğu için bugünden benim anlatmam da zor, anlamam da zor, sizin anlamanız da zor. Sadece iman ediyoruz ve diyoruz ki kıyamet günü gökyüzü çiçek gibi kızaracak, yağ gibi eriyecekmiş, maden gibi eriyecekmiş. Güneş yaşlandıkça güneşte bir kızarma oluşuyor. Gittikçe bu kızarma artacak ve kıyamet ile birlikte ay ile güneş de birleşince, hani Kıyamet suresinde ay güneşle, güneş de ayla birleştiği zaman deniyordu ya, işte o zaman gökyüzü çiçek gibi kızaracakmış, bilmiyoruz. Sadece iman ediyoruz ve de yağ gibi eriyecekmiş. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ
Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Fe yevme izin, o gün la yüs'elu, sorulmaz, an zembihi, günahından, suçundan sorulmaz, insun ve la can, hiçbir insan ve cin suçundan sorulmaz. O gün, kıyamet günü, hiçbir cin ve insana suçu sorulmayacakmış. Ya şu günahları sen mi işledin? Şu içkileri sen mi içtin? Şu zinaları sen mi yaptın? Şu elfazı küfürleri sen mi söyledin? Şu sözler sana mı ait? Şu günahlar sana mı ait diye hiçbir insana ve cinne sorulmayacakmış. Niye? Febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Peki niye sorulmayacakmış? Şunun için. Yuraful mucrimune bisimahum. Çünkü mücrimler, suçlular simalarından bilinir. Allah Allah. Sormaya ne gerek var? Suçlular zaten yüzünden bilinmektedir. Yani kıyamet günü suçlular rezil ve perişan olmuşlar. Zillet ve meskenet içine düşmüşler. Yüzleri üzüntüden kapkara haritaya dönmüş. Yani sormaya ne gerek var diyor Allah. Yuraful mucrimune bisimahum. Suçlular zaten yüzlerinden tanınır. Suç onların yüzlerine işlemiş, rezil ve perişan bir konuma düşmüşler. Ya Rabbi sen bizi koru. Feyu'khadu bin nevasi vel akdam. Onlar nasiyelerinden ve ayaklarından yakalanırlar. Allah Allah. Nasiye şu alında kıl biten yere hemen yakın olan kısma, şuraya nasiye denir. Akdam da ayaklar. Anlayabildiğimiz kadarıyla hani eskiden odun sobaları olurdu da az uzunca bir odun sobaya sığmayınca odunun iki tarafından tutup şöyle dizinize şöyle bir kırardınız. 2'ye 3'e kırdıktan sonra sobaya atardınız ya, artık şimdi o sobalar kaloriferler falan çıkınca tarih olmaya başladı. Sanki melekler, zebaniler şuradan ve ayaktan tutacaklarmış insanların, dizlerinde 2'ye 3'e kırdıktan sonra belinden, göksünden 2'ye 3'e katladıktan sonra cehenneme atacaklarmış. Ya Rabbi sen bizi koru. Sen bizi koru ya Rabbi. Febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Hâzihi cehennemulleti yukezzibu bihel mucrimun. İşte mücrimlerin yalan saydıkları cehennem. Ey suçlular, ey kafirler, ey zalimler. Bir bakın bakalım. Olmaz diyordunuz, gelmez diyordunuz. Siz onu bizim külahımıza anlatın. Yalan, cehennem diye bir şey yok, cennet diye bir şey yok diyordunuz. Bunu peygamberler uydurdu diyordunuz. İnsanlar uydurdu diyordunuz. Bir bakın bakalım gerçek miymiş, yalan mıymış? İşte cehennem bütün heybetiyle karşınızda durmaktadır. يَتُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ an. Cehennemlikler cehennemde ateş ile kaynar su arasında döner dururlar. Allah Allah. Cehennemlikler ateş ile kaynar su arasında döner dururlar. Dolap beygiri gibi döner dururlar. Nasıl anlayacağız bunu? Allah korusun. Ateşin içinde ciğerleri bitmiş, tükenmiş. Ya soğuk bir su bulabilir miyiz? Soğuk bir içecek bulsak da şu ciğerlerimizi yanıp tükenmekten bir kurtarsak diye su arayacaklarmış. Karşıda su göreceklermiş, koşacaklarmış suya. Varıp bir bakacaklarmış ki maden eriği, kaynar su. 10.000 derece erimiş bir madenin şöyle su gibi, kor gibi akıp gittiğini bir düşünün. Yanardağlardan lavlar püskürür de böyle akar gider ya, su gibi kıpkırmızı. İşte ona hamim denir. Onu içmek zorunda kalacaklarmış çarnaçar. Onu içince de affedersiniz mideleri ve bağırsakları enselerinden aşağıya düşüverecekmiş. Ya Rabbi sen bizi koru. Ya Rabbi sen bizi koru. İşte onlar ateş ile kaynar su arasında, maden eriği arasında döner dururlar. Peki burada şöyle bir değerlendirme yapalım. Allah şöyle bir soru sorsa: ey kullarım, dünyada benim sizden istediğim hangi emrim bu kaynar suyu, bu maden eriğini içmek kadar zordu da onu yapmayıp kendinizi buna mahkum ettiniz diye bir soru sorsa ne diyeceğiz? Ey kullarım, benim dünyada sizden istediğim namaz bu cehenneme gelmek kadar zor muydu? Bu irini içmek kadar, bu kaynar suyu içmek kadar zor muydu da namazı kılmayıp kendinizi bu cehenneme mahkum ettiniz? Ey kullarım, benim dünyada sizden istediğim tesettür emrim
bu irini içmek kadar, bu maden eriğini içmek kadar zor muydu da yapmayıp dünyada kendinizi bu cehenneme mahkum ettiniz diye benim sizden istediğim zekat emrim zor muydu? Benim sizden yılda bir ay oruç tutma emrim zor muydu? Zor diyenlere yaşasın cehennem. Başka diyecek bir laf bulamıyorum. Zor falan değil. İşte Rabbimizin bizden istediği kullukları şu anda güzel bir biçimde icra etmeye çalışıyoruz. Rabbim kabul etsin inşallah. Zor diyenlere, yapamam diyenlere yaşasın cehennem. Başka diyecek bir söz de bulamıyorum. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cenneten. Allah karşısında durmaktan korkanlar için 2 cennet var. Allah Allah. Her an Allah huzurunda olma bilinci içinde bir hayat yaşayanlar için 2 cennet var. Veya bunun bir 3. anlamı, Allah karşısında kötü bir konuma düşmekten korkanlar için 2 cennet var. Bakın insanlar neden korkuyorlar şimdi? El alem ne der? Konu komşunun gözünde perişan bir konuma düşersek halimiz nice olur? Toplum ne der? El alem ne der? Ya bırak el alemi. Rabbim ne der? Rabbim. Önce onu bir düşün ya. İnsanlar karşısında kötü bir konuma düşmekten korkmayın o kadar. Çünkü insanların cenneti ve cehennemi yoktur. Bizi yargılama gücü de yoktur. Ama cennet ve cehennem Allah'ın yahu. Ben Rabbim karşısında kötü bir konuma düşmeyeyim. Rabbim ne der? Ya ben bu işi yaparsam Allah'ı darıltırım. Ben bu işi yaparsam Rabbimi küstürürüm. Rabbim ne der diye önce onu bir hesap edin. Allah karşısında kötü bir konuma düşmekten korkun da 2 cennetiniz olsun. Bakın Allah diyor ki وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cenneten. Allah karşısında kötü bir konuma düşmekten, yarın hesap kitap dönemi, Allah huzurunda rezil ve perişan bir konuma düşmekten korkan, bunun için tir tir titreyen ve çareler araştıran, Allah'ı razı edecek kulluklara koşan kimse için 2 cennet var. Allah Allah, 2 cennet. Yani acaba makam içinde makam, oda içinde oda, cennet içinde cennet mi anlayacağız? Yoksa 2 müstakil cennet mi? İkisini de anlamak mümkün. 2 cennet var. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Zevata efnan, onun ağaçları da çok sıktır. Ağaçlıklıdır o 2 cennet. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Fihima aynani tecriyan. O 2 cennette fışkıran 2 tane nehir var. O 2 cennette akıp çağlayıp duran 2 tane nehir var. Allah Allah. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Hal böyleyken Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Fihima min kulli fakihetin zevcan. O 2 cennette her bir meyveden çifter çifter vardır. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا min istabrak. O cennetlik müminler orada öyle döşeklere, öyle minderlere, öyle halılara ve sergilere yaslanırlar ki onun astarı kalın atlastandır. Allah Allah. Astarı bile kalın atlastan ise kendilerinin güzelliğini bir düşünün. Ve cenel cenneteyni dan bir de cennetin nimetleri de yaklaştırılmış, dünüv kazandırılmıştır. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani nimetlere ulaşmak için zahmet gereksiz. Nimetler sizin ayağınızın altına serilmiştir. Mesela eğer şöyle oturuyorsanız ağacın meyveleri ağzınızın ucuna kadar sarkıp gelmiştir. Öyle zahmete merdivende çıkacağım, ağaçtan elma yolacağım. Yo, ağzınızın ucuna kadar gelmiş. Eğer yatıyorsanız yine yere kadar inmiş, ağzınızın dibine kadar gelmiş. Sadece yeyi verecek kadar cennetin nimetleri dünüv kazandırılmış. Irmaklar da öyle. Yer çekimi kuvveti de olmadığı için şöyle yanı başınızda, etrafınızda, havada, ağzınıza yakın bir bölgede ırmaklar akıp duruyor. Yer çekimi kuvveti yok. Yerde akma zorunluluğu yok. Süt ırmakları, şarap ırmakları, bal ırmakları. Allah Allah. Irmaklar yanı başınızda, ağzınızın dibinde. Şöyle içi verecek kadar. Öyle sütler ki
Koyunların göğüslerinden sağılma sütler değil. Onlar kokarlar, ekşirler. Onlar özel yaratılmış bir süt. Bal, ya biz balın şöyle yarım kiloluk 50 işte 500 gramlık falan kavanozlarda görürdük balı. Orada ırmağı varmış. Balın ırmağı. Nasıl bir şeyse bilmiyorum yani. Şarap ırmakları, bal ırmakları, su ırmakları. Allah Allah. Bir meyve yenince diyor Peygamberimiz, bir meyve daha bitecekmiş. Bir yiyince 2 tane bitecekmiş. Dünyadakiler yedikçe biter, oradakiler yedikçe çoğalacak. Bir yemişseniz 2 meyve daha bitecekmiş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ Orada gözleri efendilerinin gözüne dikilmiş güzel hanımlar vardır. Gözleri efendilerinin gözüne odaklanmış, gözleri efendilerinin yüzüne bakan, gözlerini efendilerinin yüzünden ayırmayan ya da gözleri kocalarından başkalarına kaymayan, gönülleri kocalarından başkalarına meyletmeyen, kocalarından, efendilerinden başkalarından asla zevk almayan tertemiz kadınlar. Ya da bir ikinci manası kasıratut tarf, kocalarının gözlerini kendi üzerlerine çekmiş, kocalarının ilgilerini kendi üzerlerine odaklamış, güzelin güzeli kadınlar. Yani kocaları çevreye bakamıyorlar. Sırf gözleri hanımlarının üzerinde. O kadar güzelmiş ki o kadınlar, kocaları gözlerini sağa sola ayıramıyorlar. Gözleri hanımlarının üzerinde. Kim bunlar? Bunlar bizim dünyadaki hanımlarımız. Dünyada cennet kazanma kavgası vermiş, namusla, iffetle bir hayat yaşamış, namaz kılmış, oruç tutmuş. Dünyada bizim hanımlarımız cennet ortamının en güzellerinin en güzeli. Çünkü onlar iradeli varlıklar, aynen bizim gibi hanımlarımız da kulluk etmişler. O kadar güzeller ki onlardan daha güzel yok. Onlardan daha güzel yok. Evet. Lem yatmishunne insun qablahum ve la can. Daha önce ne bir insan ne de bir cin eli değmemiş. Yani gün görmemiş denir ya. Üzerine insan gözü düşmemiş. Kimse görmemiş. Daha önce ne bir cin eli ne de bir insan eli değmemiş. İnsan ve cin gözü üzerlerine düşmemiş. Gün görmemiş. Sadece eşlerine mahsus, sadece kocalarına mahsus iffetli, namuslu kadınlar. Peki niye Allah bunu söyledi bize? Şunun için. Yani yarın olacak cennetteki bu kadınların bu özelliklerinden niye söz etti Allah? Şunun için. Ey hanımlar, ey dünyadaki yaşayan hanımlar, iffetli olun, namuslu olun. Dünyada da gözünüzü kocalarınızın üstünden ayırmayın. Kocalarınızdan sadece zevk alın. Kocalarınızın dışındakilere meyletmeyin. Gözünüz kocalarınızdan başkalarına kaymasın. Ey kocalar, siz de hanımlarınızdan zevk alın. Hanımlarınızın yüzüne gözleriniz dikilsin. Hanımlarınızdan başkalarına, helallerinizden, nikahlılarınızdan başkalarına gönülleriniz de gözleriniz de kaymasın. Kadınlar da erkekler de gözleriniz temiz olsun. Gözleriniz iffetli olsun. Kadınlar sadece kocalarına ait, kocalar da sadece hanımlarına ait olsun. Böylece cennetteki o ortamı kadınlar olarak, erkekler olarak yakalayın. O mutlu insanlardan siz olun diye Rabbimiz bakın bu ayetleriyle dünyada bize hedef gösteriyor. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانِ Sanki o kadınlar, cennetteki bizim kadınlarımız güzellikte yakut ve mercan gibiymiş. Allah Allah. Ya güzellikte anlamına ya da sahibine ait olma konusunda, kocalarına ait olma konusunda sanki o kadınlar yakut ve mercan gibidir. Çok zenginlerin böyle mücevherleri olurmuş, özel bir yere saklarlarmış, kimseye göstermezlermiş. İşte her gün, günün belli saatlerinde açarlar şöyle göz zevklerini, bedi zevklerini okşasın diye o mücevherlere bakarlar, kimseye göstermezler, zata mahsus, yeniden sandukaya kitlerlermiş. Sanki o kadınlar öyle
öyle namuslu, öyle iffetli kadınlar ki sadece kocalarına mahsus, kimsenin gözü üstlerine düşmüyor, ne insan eli ne cin eli değmemiş tertemiz öyle kocalar ki onlar da kadınlarına mahsus. İşte bu manaya gelen bir ifade. Hel cezaul ihsan illel ihsan. Şimdi söyleyin. İhsanın karşılığı ihsan değil midir? Söyleyin. İhsanın karşılığı ihsan değil mi? İhsan neydi ihsan? Bir kulun Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk yapmasının adına ihsan denir. Bakın Allah diyor ki kullarım, dünyada siz beni razı ettiniz. Sürekli benim kontrolüm altında olma bilinci içinde bir hayat yaşadınız. Beni razı ettiniz. Şimdi sıra bende. Sizi memnun etme sırası, sizi güldürme sırası bende kullarım. Ben size öyle bir cennet hazırladım ki orada yok. Orada burun kıvıracağınız, ya şu da olmasaydı be, bu cennetin tadını kaçırıyor diyeceğiniz hiçbir şey yok. Bir de ya şu da olsaydı, bunsuz cennetin tadı yok, keşke şu da cennette olsaydı diyeceğiniz hiçbir şey yok. Hiçbir şeyin eksiği yoktur, hiçbir şeyin fazlası da yoktur. Göz zevkinizi okşayacak, bedi zevkinizi, damak zevkinizi okşayacak tüm nimetler orada hazır. Bakın Allah diyor ki, ihsanın karşılığı ihsan değil mi? Sizler dünyada beni razı etmenin kavgasını verdiniz. Şimdi sıra bende ey kullarım. Sıra bende. Ben de sizi razı etmek için size böyle güzelin güzeli, gözlerin görmediği, kulakların duymadığı bir cennet hazırladım. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? وَمِنْ دُونِهِمَا cennetan. Bunun berisinde, bunun altında, bunun dununda 2 cennet daha var. Allah Allah. Önce bir 2 cennetten söz etti Rabbimiz. Bakın şimdi bir 2 cennet daha çıktı. Buraya kadar 4 tane cennetimiz oldu. Daha ne cennetler var da şu ana kadar 4 tane cennet oldu. Ve min dunihima cennetan. O önce sözünü ettiğimiz diyor 2 cennetin dununda, onun dışında, onun berisinde o mümin kullarım için 2 cennet daha var. Allah Allah. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Mudhammetan. Onun o 2 cennetin renkleri koyu yeşildir. Bilmiyorum da yeşilin İslam'da bir üstünlüğü var. Herhalde yeşil insan ruhunu, insanın bedi zevkini daha fazla okşadığı için, göz zevkini daha çok okşadığı için böyle yeşil üzerinde bir tercih var. Bakın Allah diyor ki o 2 cennetin rengi koyu yeşildir. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَةً. O 2 cennette de fışkıran 2 tane pınar var. 2 tane ırmak var. Yani sizin tahtı tasarrufunuzda şekil alan, akıp giden 2 tane ırmak var. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Fihima fakihetun. Orada meyveler var. O 2 cennet, sonraki sözünü ettiği 2 cennette meyveler var. Ve nahlun, hurma, ve rumman, nar var. Sadece 2 tane meyveden söz etmiş Rabbimiz. Hurma ve nar demiş. Zaten dünyada Allah bize numune bir kısım meyveler tattırdı. O meyvelerin asılları esas cennette. Yani şu anda dünyada bizim tattığımız meyveler cennetteki meyvelerin gölgesi bile olamaz, gölgesi. Aslı şöyle dursun, kopyası şöyle dursun, gölgesi bile olamaz. Esas nimetler, esas meyveler orada. Ne var ne yok yarın göreceğiz Allah'ın izniyle. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Fihinne hayratun hisam. Orada güzel huylu hanımlar vardır. Güzel huylu kadınlar. Allah Allah. Güzel huylu. Yani kıskançlık yok. Çekememezlik duygusu yok. Nüşuz yok, serkeşlik yok, itaatsizlik yok, dedikodu yok, fitne yok, fesat yok. Bütün bunlar soyutlanmış tertemiz kadınlar. Yani nasıl bir şeyse anlamıyorum. İşte dünyada bir kişi eğer 2 kadınla evliyse biraz sıkıntılı hayat yaşıyor işte görüyoruz. Ama oradaki kadınlarda öyle bir çekememezlik, öyle bir fitne, fesat yok, kıskançlık yok. Bunlar söküp alınmış.
Yani manevi pisliklerden arındırılmış, maddi pisliklerden de arındırılmış. İşte hayız gibi, nifas gibi, idrar gibi, dışkı gibi şeyler de yok. Onlardan da temizlenmişler. Böyle tertemiz kadınlar. Kim bunlar? Bunlar işte Allah'ın cennette mümin kullarına hazırladığı kadınlar. Allah söyleyince ben ne diyeyim? Peki öncekiler hadi bizim hanımlarımızdı. Bunlar kim? Bunlar da başkaları. Nasıl bir şey? Allah öyle diyor. Ben de söylemek zorundayım. Bilmem ki. Febi eyyi ala rabbikuma tukezziban. Hatta bir hadiste geçiyor. Kar yağar gibi bir mümin kulun üzerine huri yağacak diyor Peygamberimiz. Kar yağar gibi. Allah Allah. Binlerce, milyonlarca huri. Kar yağar gibi bir müminin üzerine huri yağacak diyor. Hadis bu. Devam ediyor bakın. Hurun maksuratun fil hıyam. Bir de çadırlarda o çadırlara mahsus özel dilberler var. Allah Allah. Bir daha geldi bakın. Söylüyor Allah bunları. Hurun maksuratun fil hıyam. Çadırlarda o çadırlara mahsus özel dilberler var. Nasıl bir şey bilmem ki ya. Allah söylüyor işte. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Lem yatmishunne insun qablahum ve la can. Daha önce ne bir insan ne bir cin eli değmemiş tertemiz kadınlar. Allah Allah. Peki erkeklere var kadınlar da kadınlara ne var diye bazen sorar Müslümanlar. Fıtraten dünya bunun konuşulacağı bir ortam değil. Ama öbür tarafta eğer Allah kadınlarımızın ve erkeklerimizin fıtratını değiştirecekse, yani kadınlarımıza kocalarından başkalarından da zevk alma gibi bir fıtrat koyacaksa, yani bu caizdir diyecekse ki yasayı Allah kor. Allah caiz demişse efendim olur muydu demenin anlamı yok. Yasayı Allah kor. Domuz haram demiş, şu anda domuzdan tiksiniyoruz. Koyun haram deseydi koyunu yemeyecektik. Yasayı Allah kor. Koyduğu yasayı değiştirme de Allah'ın yetkisi dahilinde. Bugün demiş ki bir kadın kocasından başkasıyla asla birlikte olamaz. Yarın tamamen ayrı bir fitrat koyarsa bir kadının bir başka erkekle birlikte olması da caizdir derse tamam caizse caizdir. Yasayı koyan Allah, kimsenin ona itiraz hakkı yoktur. Ama bakın eğer şu andaki yasa mevcut fıtrat yasasını da cennette koyarsa bir kadın kocasından başkasından asla zevk alamaz derse o zaman cennetlik bir kadına bir başka erkeği göstermek demek ona taş ikram etmeye benzer. Taş. Şimdi içinizde taş yiyen var mı? Fıtratımıza taş sevgisini koymamış Allah. İçinizde taş yiyen yok değil mi? Bir insana taş ikram etmek nasıl abesle iştigalsa cennetlik bir kadına da kocasının dışında başka bir erkeği ikram etmek taş ikram etmek kadar abesle iştigaldir. Eğer fıtratını Allah koymamışsa, öyle bir fıtrat koymuş ki Allah, caiz demişse caizdir. Yarın o fıtratı koyacak olan da, değiştirecek olan da Allah'tır. Onun için Allah bu ayetlerinde böyle buyuruyor. Belki dünya şartlarına göre bu ayetleri Allah bize indiriyor. Öbür tarafta farklı şartlar var, farklı yasalar var, bilmiyoruz. Febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Müttekiîne alâ rafrafin hudrin. O cennetlik müminler yeşil yastıklara, yeşil kırletlere yaslanırlar. Ve abkariyin hisan, en güzel işlemelerle dizayn edilmiş, Allah Allah, yastıklara, koltuklara, kanepelere yaslanırlar, kurulurlar. Febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Söyleyin, Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Tebârekesmu rabbike zil celali vel ikram. Celal ve ikram sahibi olan Allah'ın ismi ne mübarek oldu, ne berekete konu oldu, ne berekete kaynaklık etti. Elhamdülillah. Bakın Allah'ın ismi çok mübarektir. Rabbimiz çok mübarektir. Mübarek bereketin kaynağı demek. Bereketin kaynağı. Bakın Allah şöyle bir kitap indirerek bize yarın bizi bekleyen cenneti tanıttı. Eğer kafirce, zalimce ve müşrikçe bir hayat yaşarsak yarın bizi bekleyen cehennemi tanıttı. İkisini de tanıttı.
Bizim cennet yollarımızı açtı, cehennem yollarımıza barikatlar koydu. Bizi cennete iştahlandırdı, cehennemden korkuttu. Böylece bizi cennete kamçıladı Rabbimiz. Elhamdülillah, elhamdülillah. Artık hiçbir kimsenin şöyle bir mazeret hakkı kalmamıştır. Ya Rabbi, madem sen vardın Rabbimiz olarak, niye kendini bize bir tanıtmadın? Madem böyle yarın ölüm ötesi bir hayatta güzelin güzeli bir cennetin vardı da ya Rabbi dünyada niye bize tanıtmadın? Biz o cennete sahi ederdik. Ya Rabbi böyle dayanılmaz bir cehennemin vardı da niye dünyadayken bize anlatmadın? Belki anlatsaydın, tanıtsaydın biz o cehennemden azad olmak için var gücümüzle çırpınırdık. O cehennemden korunurduk demeye kimsenin hakkı da yetkisi de kalmadı. Böyle bir mazeret ileri sürmeye hakkımız kalmadı. İşte bakın Rabbimiz o kadar açık ve net bir biçimde cennetini ortaya koydu. O kadar açık ve net bir biçimde cehennemini ortaya koydu. Buyurun kullarım. Müslümanca bir hayat yaşarsanız sonunda böyle bir cennet sizi bekliyor. Kafirce, zalimce ve müşrikçe bir hayat yaşarsanız böyle bir cehennem, böyle bir azap sizi bekliyor. Buyurun tercih sizin diye bizim önümüze ikisini de serdi. Böylece Rabbimiz gerçekten çok mübarek bir iş yaptı. Bereketli bir iş yaptı. Bizim cennet yollarımızı açtı. Bizim cehennem yollarımıza barikatlar koydu. Böylece bir sure de tamamlandı. Rahman suresi de bitti. Önümüzdeki hafta sıradaki sureyle karşı karşıya gelmek üzere Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.